آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم. عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عني وعنكم وعن جميع المؤمنين. وقال رضي الله عنه. بسم الله الرحمن الرحيم. Apa? Syahdan kah? Syahdan lah. Syahdan, perhatian. Jikalau sumbahyang seseorang, bila urang ni sumbahyang, serta najis yang tiada dimaafkan pada badannya. Inya ni sumbahyang, sakalinya waktu inya sumbahyang ada tabawa najis, nang mana najis itu kada dimaafkan. Kalau najis yang dimaafkan kan kada apa-apa tuh. Ini ada tabawa najis, nah najisnya itu kada dimaafkan. Adanya pada badannya, di awaknya kah ada, di awaknya ada, taguguran tahi cacak kah, tajajak tahi cacak kah di batis, atau kainnya, atau kena najisnya itu di bajunya, bajunya kah nang kena tahi cacak, atau tempatnya, atau tempat inya sumbahyang kah. Nah, tapi semalam lah arti tempat inilah yang kena anggota. Itu arti tempat lah. Jadi jakanya sajadah itu kada masuk barataan sajadah itu tempat sumbahyang, kada. Yang kena anggota kita tuh. Bila rahatan berdiri kan telapak batis lah. Berarti waktu rahatan duduk-duduk, nah itu tuh sebulatan kita duduk tuh. Waktu sujud itu terbuat tangan lawan dahi, lawan muha, ya kan, terbuatnya. Apabila bepintangan aja semalam, makruh aja berarti, makruh aja lah. Tahi cacak nih ada di pasahapan. Kita liung, kita liung pas di dada kita nih, itu makruh aja, makruh aja semalam. Ini kada, dasar tajajak inya tahi cacaknya, tajajak inya tahi cacak kah, tahi ayam kah, sama aja telah. Padahal, nah, namun kaya ini, tiada tahu ia akan dia, nah inya kada tahu. Inya ni tajajak tahi cacak kah, tajajak tahi ayam kah, ya kan? Inya kada tahu, kada tahu akan dia itu ai bi ainin najasah au bi kaunihi mubtilan. Ya kan? Nah, kada tahu tuh. Ya kan? Padahal tiada tahu ia akan dia. Nah, tiada tahu, kada tahu itu taswirnya dua. Kada tahu bi ainin najasah, kada tahu, ya kah, lawan najisnya, kada tahunya bahwa ada najis. Kada tahu namanya. Atau melihat ai tahi ayamnya di batis, melihat ai tahi cacaknya, melihat ai di batis, tapi kada tahu bi kaunihi mubtilan, kada tahu inya bahwa kena tahi cacak tu batal sakalinya sumbahyang. Di manakah bagana, ya kan? Kada tahunya. Ya kan? Atau tahu ia akan dia, atau inya tahu ai, tatapi lupa ia, namun inya kada ingat. Ya kah? Kemudian daripada sumbahyang, nah, bah tuntung sudah sumbahyang hanyar, maka ingat ia, hanyar inya ingat. Urang nih, kana tahi cacak, ya lah, kana tahi cacak. Ingat aja pang, tadi nah sorang tajajak tahi cacak tadi. Maka kita di kampungan ini terkadang kana tahi cacak itu ya kah, sapu-sapu banar aja ka tawing. Ya kah, dibasuh kada, nya merasa, apalagi tahi cacaknya basah ya kah, merasa kada tapi pina fatal banar, gisang-gisangakan aja ka tawing. Ya kah? Atau jangan jadi sajadah tuh pas sorang tajajak tahi cacak, maka bejajak utang menyapu aja ka karpet ya kah. Nah, ingat ya padahal nih, tapi tabawa sumbahyang, imbah tuntung sumbahyang, batuntung sumbahyang, nah hanyar sadar, ah, sorang tadi tajajak tahi cacak jar. Nah itu nih kasusnya kaya itu. Atau inya sudah sumbahyang, inya sumbahyang, tuntung sumbahyang, tuntung sumbahyang, digawil oleh kawan, tahi cacak jar di batis ikam, tahi cacak di batis ikam. Atau jar bini, ya kah, baju pian semalam jar, ya kah, dikamihi kucing nang pian bawa jadi imam Jumat tuh. Padahal itu ya kah. Nah, wajiblah atasnya mengulangi sumbahyangnya. Nah, wajib diulanginya sumbahyang. Wajib diulanginya. 2 hari hanyar tahu. Ya kan? Sumbahyang pakai kupiah ngitu tarus. Kupiah hanyar. Kada tahu kupiah. Kada tahu waktu menjamur kupiah tadi, ya kan, lihat sakalinya dikamihi kucing kupiah tuh. Ada lagi kupiahnya jangang, kupiah jangang. Maaf, Guru. Maaf. Kada ingat dulu. Ada kan kita kupiah-kupiah nang kayak itu kan, ulun ada jua jangang tuh. Kan kupiah-kupiah kita kayak itu kan kupiah nang aman tuh, kupiah pengaman itu ya kan, pokoknya betapa sekarang ada orang kada tahu jua ya kan. Ya kan? Nah, sakalinya kupiah tuh bakas padahal diberai cacak kupiah tuh basah. Kada mun nang kalau tahi cacak karing aja kan tagatuk kan kada menajisakan. Ini tahi cacak basah. Diguguri tahi cacak situ basah. Karing, ya kan? Berarti najis nih. Nah, kita nih handak sumbahyang baancap rasuk ai kupiah ngitu. Pas tapulung pang harinya hujan, kupiah nang bagus ini, kupiah nang bujur ini kada tatampas-tampas, kupiah jangang itu aja 2 hari sumbahyang pakai kupiah jangang tuh. Apa? Sakalinya bini ini kenapa hanyar aja tapadahakan. Ih, jar, kupiah pian semalam, jar. Ini semalam diguguri tahi cacak, melihat banar ulun tahi cacak lah. Apa gonol semalam sini tahi cacaknya, kada ingat tatapasakan ulun. 2 hari sudah makai kupiah ini, maka 2 hari itu wajiblah atasnya mengulangi sumbahyangnya. Nah, wajib 2 hari mengulangi sumbahyang. Nah, wajiban itulah. Ya, wajib 2 hari. Makanya ini perlu bagus jua nang anu nih lah, nang budak-budak anu gatah, lem, hati-hati banar. Hati-hati banar. Sumbahyang kita iniannya aja, nang adanya gin kita kada tapi khusyuk, kada sah pula. Nah, jadi perlu diperhatiakan ya, perlu diperhatiakan. Dan jikalau mati ia dahulu daripada ingat ia akan dia, sampai ka mati kada ingat, kada ingat, kada kawa ai dilupaakan. Kada ingat sampai matinya, kada ingat bahwa apa batisnya tuh semalam tajajak tahi cacak. Kada ingat tabasuh, tabawanya sumbahyang, sampai ka matinya kada ingat. Sampai ka matinya kada ingat. Kaya apa itu kan hukumnya kan kada sah tuh. Ya lah? Ya lah, Guru? Hukumnya kan kada sah. Maka yang diharap daripada karunia Allah Ta'ala bahwa tiada disiksa akan dia. Nah, mudahan ai jangan disiksa Tuhan. Kaytu ai lagi kita ya lah. Apalagi kita nang bahari-bahari nih. Nang kita nang kada tapi sampat kita memperdalami ilmu, kita sumbahyang, pokoknya asal sumbahyang ai kita. Ya kah? Saaratan sumbahyang tuntung sumbahyang malihat ai, menggusuk ai bakas gatah. Tapi kada tahu pang bahwa kada sah sumbahyang kita. Bapang kayapa nih ya kan, minta ampun ai lawan Tuhan, minta ampun ai. Kada ingat jua nang mana nang mananya sumbahyang nak. Nah, minta ampun ai lawan Tuhan ya kah. Karena ya kah, bahwa tiada disiksakan dia karena diangkatkan daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khata dan nisyan. Karena diangkatkan, diangkatkan itu kada diadab daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam khata dan nisyan ya kah. Khata itu tersalah, nisyan itu kalupaan. Itu kan rufi'al qalam an tsalatsin ya kah. Termasuk nang dimaafi Tuhan, itu lagi harapan mudahan diampuni Tuhan. Tetapi apabila diihtimalkan datang najis itu kemudian daripada sumbahyang, tapi bila kawa, ini bila kawa, bila kawa hati kita nih manganggap najis itu datangnya, ya kah, kawa inya mayakinakan di dalam hati, najis itu datangnya kemudian daripada sumbahyang, imbah tuntung sumbahyang. Kawa inya mayakinakan kaya itu, artinya kaya ini. Imbah tuntungnya kan bisa kita sumbahyang, tuntung sumbahyang, Allahumma antas salam, minkas salam, wa ilaikal, sekalinya ada di batis nih. Ya kah? Tahi cacak nih. Sini ada tahi cacak. Jadi kita nih menjenguk ke atas nih. Ada pang cacak nih, alamatnya nih ada cacak nih. Hanyar kah nih yo, jar. Hanyar. hanyar kah nio jar. Nah, bila kita kawa hati kita maanggap, oh berarti tuntung aku sumbahyang tadi kalo hanyar cacak ni behera nih. Ya kah? Kawanya kawa lah, kawa, tapi ada alamatnya pang kan, cacaknya ada masih, ya kah? Tahi cacaknya kada sawat lenyak, bila sawat lenyak tuh tadi tajajak banar berarti sudah. Ini kada, masih babuku tahi cacaknya, ya kah, masih babuku tahi cacaknya. Nah, nya tahi cacak tuh ada nang gugurnya tuh lele kada basah, baal ja. Kada nang inya bila takaninya sakit parut tuh babanyuan jua pang ya lah. Ini kada sakit parut, inya kalihatan normal, inya kada karasaan gugur tuh. Kan kada karasaan, kada karasaan gugur, kada karasaan gugur. Jadi kita nih kada lenyak pang nah, kada lenyak pang nih, atau di baju kah ada tahi cacak nah. Pabila nih, pabila tahi cacak nih, pabila. Nah, bila kita kawa maanggap, kawa memuhtamilkan, hati kita nih kawa maanggap bahwa hanyar aja kalo nih tahi cacak nih gugur, hanyar aja kalo, hanyar aja kalo inya hanyar aja, ya kah? Maka tiadalah wajib mengulangi sumbahyangnya. Nah, kada wajib mengulanginya. Inya meyakinakan hanyar aja pang. Melainkan jika diyakinkan akan wujud najis itu dari dahulu daripada sumbahyang, kecuali inya yakin bahwa najis itu terdahulu adanya, ya kah, sebelum inya sumbahyang. Ya kah? Dan syak pada hilangnya dahulu daripada sumbahyang, dan inya ragu-ragu tadi sampat tabarasihi kah kada kah nih, atau najis hanyar kah nih. Nah, kaya itu tuh. Ya kah? Apabila jarnya hanyar aja ngini nah, kada wajib mengqadha, kada wajib mengqadha. Ini sama aja tuh lah lawan gatah, sama aja tuh. Nang budak lem Alteco gawian nang pengumpangan parang nih. Ya kah? Pengumpangan parang, pengumpangan parang nih. Kan kena pakai lem Alteco melem tuh. Lem Alteco melem. Ya kah? Hari Rabu budak lem, hari Rabu budak lem. Ya kah? Hari Jumat tuntung Jumatan hanyar sadar. Ada lem pang di sini sakalinya, ya kan? Nah, berapa hari tuh wajib mengqadha gitu ya kan. Kaya apa mengqadhanya? Nah, kebanyakan kita di kampungan ini pulang kita ini mengqadha bila sumbahyang juhur, juhur jua. Bila asar, asar jua, ya kah? Padahal mengqadhanya itu basusun sehari, sehari, sehari. Ya kah? Kada mau bila nang itu kelawasan, ya. Kelawasan, ya kah? Kelawasan. Itu bagawi gin kada bulih lagi lah. Makan ada qadhaan lagi nah. Jangankan bagawi, sumbahyang sunat tuh kada bulih. Ada qadhaan lagi ya kan, nyata. Nah, itu telah. Ini makanya bila kada tahu ini ya kan, bila kada tahu ini sumbahyang kita nih, kada tapi penyumbahyang sudah kitanya, kada sah pulang nang kita gawi ini, apa pang lagi nang dibawa, apa pang lagi nang dibawa. Dan jikalau melihat seorang akan najis yang tiada dimaafkan, bila kita pulang melihat ada najis, najisnya itu kada dimaafakan. Kan semalam contoh najis yang dimaafakan itu darah sedikit, itu dimaafakan lah semalam. Ini ada najis, najisnya kada dimaafakan pada kain urang yang menghendaki sumbahyang. Kita melihat najis, nang mana najis itu ada di baju urang, urang nang handak sumbahyang. Ya kah? Kada kita, kada. Kita melihat urang handak sumbahyang, ya kah? Sakalinya sidin itu taambil mukena nang najis kah? Ya kah? Atau taambil sajadah nang najis kah? Tahu kita bahwa hanyar bakas semalam kita makai sajadah itu bau tai kucing nih, ya kah? Atau bau kamih kucing nih, ya kah? Harau isuk ada urang maambil ngitu pulang nih, ya kah? Nah, tahu kita nih, itu bakas kamih kucing semalam nah. Bakas kita semalam kana sudah, ya kah? Isuk melihat kita urang handak makai ngitu. Nah, bila kita melihat, wajib atasnya memberitahu akan, wajib kita memadahakan. Eh, anu, tai kucing itu, bakas tai kucing itu, wajib kita memadahakan. Wajib kita memadahakan, wajib, ya kah? Wajib kita memadahakan. Makanya kan bila melihat imam ya wajib nagur semalam. Ya kah? Bila kita nih sumbahyang melihat imam, di batis imam batai cacak, itu wajib kita menagur. Wajib kita menagur, ya kah? Jadi permasalahan kan semalam, ih, bila nang ditagur imam paham. Si imam ditagur kada tahu-tahu, ya kah? Imam bingung jua, napa ini salahku, ya kah? Salahku. Makanya kan anu ya, Hanya sekadar membijaki aja lagi lah. Nah, jangan tapi dianyaki, jangan tapi dianyaki, jangan tapi dianyaki. Dan demikian lagi wajib atas seseorang, wajib lawan seseorang mengajari orang yang dilihatnya akan dia mencederakan yang wajib daripada ibadah pada mazhab imamnya yang taklid, yang mengikut. Nah, taklid itu yang mengikut ia dengan dia. Taklid itu mengikut. Wajib pulang bagi seseorang bila melihat urang, urang ni handak sumbahyang kah, handak beribadah kah, inya ini meumpati mazhab, misal wadah kita Syafi'i, ya lah, sakalinya inya ni tagawi sesuatu yang membatalkan ibadah nang digawinya, kita ni tahu, nah wajib jua lawan kita malajari, wajib lawan kita malajari. Wajib lawan kita malajari. Bagi kitanya gin wajib jua kita belajar. Wajib jua kita belajar. Maka yaitu wajib kifayah, ya kah? Nah, wajib hukumnya wajib kifayah. Artinya bila banyak nang bisa, ya kah? Nah, di antara berataan urang-urang nang bisa tu wajib, ya kah? Salah satunya untuk melajari inya wajib. Wajib, ya kah? Wajib. Wajib. Jika ada di sana lain yang mengajari dia, bila di kampung situ banyak aja urang nang bisa, ya, nah, kifayah aja hukumnya. Dan jika tiada, maka yaitu wajib ain. Bila di kampung itu kadada nang bisa melajarinya, inya aja sorangan, nah, wajib fardu ain lawan inya malajari. Fardu ain lawan inya malajari. Apalagi masalah fikih pian bilanya. Kita di kampungan, kita di kampungan nang di ujung-ujung kampung kaya ini nih, kita nih terkadang bila dilajari masalah fikih merasa modelnya asa biasa, asa ilmu kulit, asa hawai, padahal ini nang wajibnya, ini nang wajibnya, ini nang wajibnya, ini nang wajibnya. Wajib melajari, wajib melajari. Wajib melajari. Makanya terkadang gue ada di antara ulama-ulama itu kan, kalau kita Martapura lah, kita Martapura, kita kan dididik ya, kita kan betawar kada mau kita. Ya lah, guru, kita kan dididik, kita betawar kada mau. Tapi ada di antara ulama-ulama tuh, guru, pandangannya kada kaya itu, ya kan? Pandangannya tuh kaya ini, apabila, karena ini kewajiban bagi kita pang memadahakan. Nah, makanya ada di antara sekolahan-sekolahan itu ketika bulan Ramadan kah liburan, itu dari gurunya nang membawa ke kampung itu ya kan, memadahakan, nah, kawa hakun lah buhan pian nih, ada nang murid buhan ulun betiga bulan puasa di sininya, kawa lah. Ada teman di antara guru tuh kaya itu lah. Nah, soalnya apa? Bila kada kaya itu inya kada belajar. Bila kaya itu inya kada belajar. Bila kaya itu inya kada belajar. Yang kaya anu pulang guru, nang kaya kita mendatangi ke rumah urang ya kan, terkadang kan kita kan dulu prinsip kita al ilmu ya'lu wa la yu'la alaih. Al ilmu yu'ta wa la ya'ti, gitu lah. Ilmu itu didatangi, bukan mendatangi, kan itu tuh dulu. Jadi jar guru dulu, guru, nah, tetapi pulang zamannya kena lihat. Apabila sampai kena zamannya, ya kan, inya ni bila inya nang disuruh datang, inya kada mau cungul-cungul, ya kan? Kada apa-apa ai, kita nang bakajal, guru. Kita nang bakajal. Kada apa-apa ai. Kita nang mendatangi itu bakalah, kita nang datangi kada apa-apa. Kada apa-apa. Syarat yang ketujuh, syarat soh sumbahyang yang ketujuh, daripada segala syarat soh sumbahyang, ini daripada di antara syarat sah sumbahyang, menutup aurat pada orang yang kuasa atasnya. Wajib. Jadi kita semalam nang keenam sudah, yaitu semalam jangan sampai awak kita itu ada tabawa najis nang kada dimaapakan. Adalah. Nah, nang ketujuh ni pulang syarat sah urang sumbahyang harus menutup aurat. Wajib menutup aurat, ya kah? Pada orang yang kuasa atasnya. Bila dasar kawa inya menutup aurat. Apabila dasar kada kawa lalu-lalu, misal, kada apa-apa, kada kawa ai sudah. Kada kawa ai sudah. Ya kah? Maka tiada soh sumbahyang dengan tiada menutup aurat serta kuasa atasnya, ya kah? Maka kada soh sumbahyang urang nang urang itu sumbahyang tabuka aurat, sedangkan inya kawa aja menutup. Kada soh sumbahyangnya, ya kah? Ini kena kita ada kena sini belajar kena lah. Inya aurat itu nang dijaga. Biasanya ada di sini. Aurat itu kan nang dijaga jangan sampai kelihatan dari atas lawan dari samping. Aurat itu dijaga jangan sampai kelihatan dari atas. Aurat kita nih jangan sampai urang mulai atas melihat aurat kita atau dari higa melihat. Itu nang dijaga. Adapun mulai bawah kada apa-apa. Mulai bawah berumahan nih, ya kah? Sumbahyang kita, sumbahyang di lampau, ya kah? Habis itu pulang basalawar kada, dalamnya batapih wara, ya kah? Tuh kan terbuka tuh auratnya mulai bawah, ya kah? Tapi karena mulai bawah, kada apa-apa mulai bawah, mulai bawah. Tapi kalau dilihat mulai samping, nah kada boleh. Batapih misal tapihnya baluang, kada sah. Tapihnya baluang, bukan tapih baluangnya nang maulah sumbahyang kada sah, kada terbuka auratnya, ya kah? Terbuka auratnya kada sah. Nah, ya kah? Kena jangan memaham tapi tapih baluang jar kada sah, kada terbuka auratnya nang kada sah. Terbuka auratnya. Terbuka auratnya. Nah, atawa ini atau ya kah? Tapi ini perlu pang dipahami bujur-bujur, guru ai. Anu, urang sumbahyang, urang sumbahyang ya, sumbahyang. Ya tadilah, terbuka aurat itu supaya terbuka jangan sampai kelihatan mulai atas dan jangan sampai kelihatan mulai higa. Ya kan? Apabila kelihatan mulai bawah, kada apa-apa. Mulai higa jangan sampai dijaga, jangan sampai. Sampai. Sumbahyang lukai pakai baju kaos, bulunya gonol, guru ai. Waktu ruku, noh, tegugur karena bulunya gonol kan leweh nih, ya kah? Kelihatan pusat tuh, kelihatan mulai higa kayak ini. Nah, meskipun kada ada nang melihat, tapi pusat itu terbuka karena baju-baju kaos tuh kan oblong tuh kan terbuka tuh turun tuh, ya kah? Kaos putih nang oblong, nang 99 lah, nang larang tuh harganya. Nang 99, kalau nang 77 tuh kan kompres aja tuh. Nang 99 tuh kan leweh lah. Nang 99 tuh leweh bulunya. Nah, kelihatan mulai sini, nah kelihatan pusatnya nih kelihatan. Meskipun kada ada nang melihat, maka kada sah sembahyang itu. Kenapa? Karena kelihatan mulai higa. Nah, di sini pulang, guru ai, nang perlu, ya kah? Tapi ya lah, mungkin beda-beda ulama memahamnya, ya kah? Urang nih sumbahyang kada balapisan lalu-lalu. Bisa lah pian melihat urang sumbahyang kada balapisan lalu-lalu? Kada mun bisa lah melihat. Bisa lah pian merasakan gitu deh. Sumbahyang nang kada balapisan lalu-lalu. Misalnya kita nih lah, sumbahyang nang kada balapisan lalu-lalu. Bacawat wara nih, batapih. Bacawat wara, batapih. Sumbahyang kita. Aurat kita kan mulai higa kada kelihatan, ya lah. Ya lah. Batapih, babaju bujur-bujur. Mulai atas kada kelihatan. Tapi mulai bawah kelihatan mah mulai bawah, tapi kan kada apa-apa dari mulai bawah. Ruku, ya lah. Iktidal, waktu sujud. Pian bisa lah melihat urang tuh sumbahyang, bacawat wara, batapih, bacawat wara. Waktu inya sujud bisa lah pian melihat. Bisa lah melihati lah. Inya talihat-lihat kan bisa lah. Melihati baapa jua kan sama-sama aja jua, ya kan. Tapi pian bisa lah talihati lah. Ya lah, bisa lah, guru. Nah, terkadang kan urang tuh bila batapih aja, aurat kita ini kan lintuhut nih. Di sini nih nah. Ya lah. Di sini nih. Bisa lah melihat. Talihat, talihat lah. Talihat. Melihat kan tidak boleh lah. Ini guru. Nah, coba pian, itu tuh urang nang sujud kaya ngitu, nang kada sing salawaran nih. Sujud urang kan kelihatan lu sini nih. Ya lah. Nah, kita di belakang, kita di belakang nih kan di belakang. Melihat lo tuh lawan auratnya tuh melihat kita. Nah, kita melihatnya tuh mulai bawah kah, mulai higa kah namanya? Terbukanya tuh mulai higa kah, mulai bawah kah namanya terbuka? Mulai higa lah. Guru, mulai mana itu, guru? Nah, guru. Yang datang. Ada anu, Guru Anur madahakan itu dianggap mulai bawah jar. Gitu. Nah, makanya kan jurulun itu tadi tuh kan beda-beda pendapat tuh. Karena contoh-contoh di kitab, contoh-contoh di kitab, contoh urang nang tabuka aurat mulai samping, urang tuh babaju kaosnya oblong, ya kah? Waktu inya badiri kada kelihatan auratnya, tapi waktu inya ruku, ya kah? Kelihatan auratnya mulai, itu dicontohakan itu urang nang tabuka aurat mulai higa, ya kah? Jadi karena ulama itu beda pemahamannya, ya lah. Nah, maka sepantasnya dan sewajarnya kita, ya kan, supaya keluar daripada khilaf, munnya kawa bila sumbahyang, bila batapih basalawar. Kita kada mampuni sampun orang salah, kada. Makanya kan dulu tadi kan beda pendapatnya lah. Jun, hati-hati ini beda pendapat nih, ya kan? Karena pemahamannya itu beda. Ada nang memaham itu mulai bawah, ada nang menganggap itu mulai samping. Ya kan? Coba kena kita bila sampai anak ada sini kan, rasanya biasanya tentang aurat ini ada terus pang biasanya. Terbuka aurat itu bahwa mulai atas atau mulai samping, coba kena kita bila terbaca kena kita. Itu dianggap mulai mana nih tuh ya kan? Jadi perlu hati-hati ini tuh. Jadi munnya kawa, munnya kawa, munnya kawa belapisan ai, belapisan ai. Apalagi pulang jadi imam, ya kan? Pulang jadi imam. Tapi dulu waktu belajar wadah guru Puai dulu yang aslinya mendalam itu mulai bawah juga itu, ya kan? Tapi ya tadi ulama beda-beda lah menganggap, ya kan? Beda-beda mang. Jadi kitanya nih, kitanya munnya kawa belapisan ai. Ya kan? Jadi nang biasanya sumbahyang nang bacawat-cawat aja nih ya kah. Nah, anu ai dulu ya kah. Ampih ai dulu ya kah. Ampih bacawat ya kah. Basalawar aja, tapi cawatnya tetap aja dipakai, kada apa-apa. Apalagi nang buhan pondokan ya kah, pondokan lagi nyai. Tahan aja dulu guru ai. Mulai gambut ya kah. Bacawat kada, belapisan kada. Asa kumpul nih. Belajar nang jajal hari Minggu tuh ya kan. Tahan aja pang. Alhamdulillah tuh tahan aja gitu. Tapi pikir jua pang mun jakanya hari ini asa gair jua pang. Lain jua kalau sudah ini begonol jua sudah. Begonol jua sudah, awak begonol jua sudah. Pikir-pikir tahan aja pang mati jua. Nah, itu lah. Jadi wajib menutup aurat tuh wajib, wajib menutup auratnya lah. Jakanya bini kita tuh sumbahyang di rumah perlu jua dikontrol-kontrol lah. Apalagi nu ini kan bebinian pakai sumbahyang pakai mukena nang bapagat lah. Mukena nang bapagat jua. Mukena bapagat itu nya kada terbuka aurat, ya kan? Kan kada kelihatan tuh. Tapi bila inya pakai tangan handap, inya tangan handap sumbahyangnya, maangkat takbirnya kena kaya itu nih. Allah, jar. Maangkat. Yang namanya mukena tuh kan taangkat tuh. Sininya nih kelihatan. Meskipun kadada nang melihat. Kalau nang jadi permasalahannya kayak meskipun kadada nang melihat, bila terbuka aurat tetap batal sumbahyangnya, kada sah. Nah, itu tuh meskipun kadada nang melihat. Jadi bila bini kita tuh sembahyang, mukenanya bapagatan, ya lah, pakai tangan handap nih inya. Waktu maangkat takbir tuh bila nang kaya itu cara maangkatnya nah. Nah, jar. Taangkat ujung mukena tuh taangkat. Nah, hati-hati nih bisa kelihatan sini nih. Bisa kelihatan sini. Makanya di antara bebinian tuh ada nang kaya ini maangkat takbir supaya aman tuh kaya ininya nah. Nah, kaya ininya maangkat. Ya kah? Mulai dalam jua nih. Kaya itu maangkat. Ada kita kan bebas lo kaya itu lah. Nah, bebinian tuh kalau pina sininya nah terbuka nah kada sah kena. Kada sah kena. Nah, sumbahyang kita nih ya tadi nang inggan sah gin dulu kita nih mudahan ai sah. Ya kah? Nang ditarima Tuhan tuh harapan tuh mudahan ai. Ya kah? Inggan sah gin dulu. Ya kan? Inggan sah dulu. Nah, bermula syarat suatu yang akan penutup aurat itu bahwa ada ia jirim. Jirim itu benda. Nah, ingatakan pulang nang menutup aurat itu syaratnya, syarat nang menutup aurat nah, syarat yang menutup aurat itu inya harus benda. Syarat menutup aurat, penutupnya tuh harus benda. Benda yang menegahkan akan melihat warna kulit, benda yang mana benda itu kawa mahalangi kada kelihatan warna kulit. Jadi harus benda, bendanya itu mahalangi kada, supaya kita tuh kada terlihat warna kulit. Tiada mamadai akan penutup aurat itu kaca. Nah, bila bebaju kaca kada boleh, kada sah. Kelihatan warna kulit masih. Ya kah? Sumbahyang lawan plastik ya kah? Bebaju plastik. Plastiknya tarang kada sah, ya kah? Dan kain yang jarang, ya kah? Bajunya belubang-lubang kada sah jua, ya kah? Atau tapinya belubang-lubang, ya kah? Nang inggan lalakian jua aman aja nang dijaga, pusat sampai lintuhut aja lah. Ya kah? Sah kena. Ya kah? Dan air yang jernih, sembahyang dalam banyu, bacawat kada, basalawar kada, ya kah? Supaya urang kada melihat babuatnya dalam banyu, nah kada sah jua itu, ya kah? Ya kah? Karena tiada managahkan ia akan melihat warna kulit. Kenapa? Karena itu kada menghilangkan, anu, kada mahalat, tetap kelihatan warna kulit. Tetap kelihatan warna kulit. Meskipun nang menutup itu benda, kata lah, tapi masih kelihatan warna kulit, kada sah. Jadi pian handak mengontrol misalnya beluang lah, tapi beluang lah, beluang nih. Lagi kita perokok kan beluang. Ya kah? Nah, luang-luangnya ini apakah dianggap dimaafkan kah kada kah? Pian andak ya nah. Kelihatan kada warna kulit? Apabila pian melihat warna kulit, ya kah? Nah, berarti tapih itu beluang tuh berarti. Apabila nang melatiknya tuh halus saja, pian tating, pian andak aja di selawar pian nih, kada kawa pian melihat warna kulit pian tuh. Nah, itu namanya kada beluang lagi, wajar aja nih tuh. Kada dianggap lubang tuh. Jadi bila nang kita andak nih, kada kelihatan guru aja, hirang. Ini dasar aja nih tuh warna kulit seorang jua nih tuh, bila hirang itu. Tuh kelihatan itu berarti. Kayak itu, jadi mengetahui beluang kada tuh. Ini kan kayak baju kita nih kan sebenarnya belubang-lubang jua nih. Tapi kan ketika kita andak kan kada kawa kita melihat warna kulit, ya kan? Bila kelihatan kawa kita melihat warna kulit, itu namanya terbuka aurat. Bila di selawar lah. Kalau lalakian kan pokoknya jaga mulai pusat sampai lintuhut nang dijaga tuh. Nah, itu telah. Dan tiada memadai celupan merah atau kuning umpamanya. Dan jika menutup ia akan warna kulit sekalipun, karena tiada ada padanya jirim. Jirim itu benda. Hanya semata-mata athar jua, bekasnya aja. Nah, kada sah pulang. Jadi menutup aurat itu dua tuh lah. Menutup aurat tuh dua. Pertama warna kulit kada kelihatan. Nang kedua, nang menutupnya tuh bebenda. Nang menutupnya tuh bebenda. Apabila, ya kah, yang menutupnya itu kada bebenda, sekadar warna banar aja, ya kah? Sekadar warna banar aja. Seperti athar hinai. Athar hinai itu bakas pacar. Awak dipacarinya sebijian. Nah, pacar itu kan kada ada bendanya tuh. Bekasnya aja tuh ada di situ, ya kan. Nang asalnya hirang habang. Pacar habangnya awaknya. Nah, itu tetap terbuka aurat jua namanya itu, ya kan. Tetap terbuka aurat jua. Dan tiada memadai khimah yang sempit. Kada sah jua pulang, kada cukup dianggap menutup aurat khimah yang sempit. Khimah itu tenda, tendanya mempres. Sumbahyang nih, babaju kadada, jadi ada kalambu, ya kah? Ada dan kalambu sini, ya kah? Ya kah? Bebuat dalam kalambu, sumbahyang dalam kalambu situ, guru aja. Kan ulun kaya babaju jua, urang kada kawa melihat ulun aja dalam situ, artinya sorangan sumbahyang, ya kah? Nah, itu kada sah jua nih tuh, kada memadai. Nah, lain jakanya kalambunya dilubanginya kepalanya. Nah, diulahnya mantar gamis, ya kah? Nah, itu kada apa-apa nih tuh, kalian kada apa-apa itu. Tapi bila ini aja nang bebuat dalam situ, dalam kalambu nih, betelanjangan sumbahyang, kada sah, kada sah, ya, kada sah. Karena tiada dibilangkan yang demikian itu penutup aurat pada uruf, karena menurut adat itu namanya kada dianggap penutup aurat meskipun tertutup auratnya. Kada dianggap penutup aurat itu, ya kah? Sembahyang dalam kalambu, betelanjangan, kada sah itu. Ya kah? Dan memadai akan penutup aurat itu lumpur. Nah, ini tapakai banar urang bahuma nih. Cukup, kada papa, sah ja bila menutup auratnya itu lawan lumpur, lawan tanah. Ada handak sumbahyang di lampau, sakali diangkat tapihnya beluang. Tapih belubang nih. Nah, ambil ya tanah. Tapaliakan, ya kan. Nang pintangan belubangnya tuh tapali, ya. Di kulit kita tuh ditapali jua sedikit. Nah, jadi kan kada kelihatan tuh ya. Sah aja. Sah aja, ya kan, kada apa-apa. Tapi ya, kita kada tapakai jua ini lah. Nah, pokoknya pian bila belubang tapih pian lapis dua, kada apa-apa. Apa? Bisi tapih guru di lampau jar, tiga buting tapih ulun di lampau, katitiganya beruang berataan. Ya kah? Pakai katitiganya sudah sihatan. Ya kah? Nang kira-kira kada anu kan, kada kana, kada terbuka auratnya, sah aja ya kah? Tapi lawan tanah sah lah menutupnya. Dan air yang keruh atau yang jernih yang banyak di atas suatu yang hijau yang menagahkan ia akan melihat warna kulit, atau inya ini sumbahyang dalam banyu, ya kah, dan bajunya tuh bakayapu kah, kayu apu kah, yang hijau, ya kah. Nah, ya kada apa-apa nih, dah. Dan jika ada sertanya kain sekalipun, meskipun ada aja bisi baju, ya kah. Tetapi jika tiada diperolehnya akan kain dan barang sebagainya, maka wajib atasnya menutup auratnya dengan lumpur atau air yang keruh dan barang sebagainya. Apabila kadada jua sumbahyang nih, handak sumbahyang nutup aurat kadada jua bisa, kadada jua bisi, nah, ubangi lawan tanah ai. Meninggal kada, meninggalakan kada, meninggalakan kada, lumpuri ya lah sedikit, nah, kaya itu lah. Dan tasawur sumbahyang di dalam air pada orang yang kuasa ruku dan sujud di dalam air dengan tiada masyaqqah yang sangat. Ini gambaran urang nang sumbahyang dalam banyu. Nah, itu bagi urang nang tahan ruku dan sujud dalam banyu, bila tahan. Tahan. Ya kah, pada orang yang, ya kah, dan pada orang yang ruku dan sujud dengan isyarat, jika tiada kuasa ia ruku dan sujud di dalam air. Apabila inya kada tahan ruku lawan sujud dalam banyu, beisyarat aja. Isyarat aja. Dan jangan tegawi kita nilai. Dan pada orang yang sumbahyang atas mayit, ya kah. Masalah. Jika kuasa seorang berdiri sumbahyang di dalam air dan sujud bertelanjang, jika kuasa seseorang berdiri sumbahyang di dalam air dan sujud bertelanjang ia di atas tebing dengan tiada masyaqqah yang sangat, wajib atasnya yang demikian itu, dan jika ada yang demikian itu dengan masyaqqah yang sangat, tiada wajib atasnya yang demikian itu, hanya harus baginya memperbuat yang demikian itu dengan tiada qadha, dan harus pula baginya sumbahyang dengan tamamnya di atas tebing dengan bertelanjang. Apabila inya kada tahan dalam banyu, ya kah? Kada tahan dalam banyu, sumbahyang seadanya aja di tabing, ya kah? Meskipun terbuka aurat gitu. Dan tiada qadha atasnya, dan harus pula baginya berdiri sumbahyang di dalam. Tapi boleh bila inya tahan ha sumbahyang dalam banyu dan sujud dengan isyarat, diambil yang demikian itu daripada ibadah Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan Syarah Mukhtasar Bafadhal, dan daripada ibarat lah. Nanti ibarat di atas ibarat, diambil yang demikian itu daripada ibarat Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah. Ada ibadah, ada ibarat. Salah tuh ya kan? Ibarat, ibarat itu kan ibadat lah. Ganti lawan ibarat ya kan? Ibarat, ibarat. Ada ibadat, ada ibarat. Syekh Ibnu Hajar di dalam Tuhfah dan Syarah Mukhtasar Bafadhal, dan daripada ibarat Hasyiah Ibnu Qasim. Ya kan? Masalah tuh mungkin situ dulu. Wallahu a'lam bishawab. Jadi perlu diperhatiakan sumbahyang, pakaian sumbahyang dan sumbahyang. Sebiji lagi lah kita. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Mana semalam tak? Ya. Bacaan di mana tak? Dan daripada Sayyidina Ali. Sayyidina Ali. Dan daripada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu katanya, telah. Ya kah? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi bersabda, kata olehmu pagi dan petang-petang tiga kali. Jar Nabi baca ngini nah, pagi dan sore tiga kali baca. Napa bacaannya? Bismillahirrahmanirrahim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Bacaannya, sabdanya ujar Nabi bahwasanya ubat daripada penyakit. Itu bacaan obat daripada segala penyakit. Sekurang-kurangnya penyakit duka cita. Minimal urangnya kada penggalauan ya lah. Kada mau sedih itu kada mau. Kada mau duka cita kada mau. Dan kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, barang siapa, berkata seorang laki-laki, ada seorang laki-laki, berkata, "Ya Rasulullah, adakah daripada doa suatu yang tiada ditolak akan dia?" Ada seorang laki-laki datang lawan Nabi berdoa, "Ya Rasul," berkata, betakun, "Rasulullah, adalah Nabi doa nang supaya kada ditulak Tuhan berdoa?" Sabdanya, ujar Nabi, bahkan, iya ada, jar Nabi, ada doa nang bila berdoa lawan itu, insya Allah tuh kada bataha ditolak Tuhan, dikabulakan Tuhan. Bahkan, ya kah, ujar Nabi, kata olehmu nah, bacalah ini bacaannya nah, "As'aluka bismikal a'la al a'azzul ajallul akram." As'aluka bismikal a'la al a'azz, bismikal a'la al a'azzil ajallil akram. Itu bacaannya ya kan. Termasuk Ismul Azam jua ini lah. Hikayat, ada sebuah cerita. Kata Hajjaj ibnu Yusuf, ada cerita daripada Hajjaj bin Yusuf. Bagi Anas, sidin pernah bertemuan lawan Anas. Adakah farqun, farqun itu pembeda ya. Adakah, adalah pembeda antara kudaku dan kuda Rasulullah? Jadi ujar ya kah Hajjaj bin Yusuf beucap lawan Anas, ujar sidin nih, ujar Hajjaj bin Yusuf ya kah, antara kuda ampunku lawan kuda Rasulullah tu adalah bedanya? Maka kata Anas, ujar sidin, jauh. Pirak antara keduanya jauh, pemisah antara keduanya, tai belain. Kuda ikam lawan kuda Nabi itu belain. Adalah segala air kencing kuda Rasulullah dan segala tahinya itu pahala sekaliannya. Dan kuda engkau itu engkau ambil akan dia karena ria dan sum'ah. Rasulullah tuh bakuda, Rasulullah tuh memakai kuda, itu jadi pahala. Adapun ikam memakai kuda itu ria banar aja, sum'ah banar, baagak banar ai. Itu tuh bahasa kitanya, ya kah? Nah, itu tuh bahasa kitanya ya kah? Ikam pina harat bamotor macam-macam, ikam tuh ria, lain kaya Nabi. Ya, lain kaya Nabi, Nabi itu bapahala. Maka kata Hajjaj, ya kan, jikalau tiada kitab Amirul Mukminin yaitu Abdul Malik bin Marwan, niscaya aku bunuhakan ikam. Nah, nyawa nini artinya kan unda betakun, ya kan? Unda betakun. Maka nyawa hapak itu ya kan. Nyawa jakanya kada surat daripada Abdul Malik bin Marwan, unda bunuh nyawa. Di pengarasan jua nih lah Hajjaj bin Yusuf nih ya kan. Maka kata Anas, tiada kuasa engkau atas demikian. Ya kah? Ikam kada bataha, ikam kawa menyakiti aku. Melawan jua pang sidin Anas nih. Karena bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengajar ia akan daku akan doa yang tiada takut aku sertanya akan sultan dan tiada syaitan dan tiada harimau. Pokoknya ujar Anas, kada bataha ikam kawa nyakiti aku, karena aku pernah diajarkan Nabi doa, bila aku baca doa itu aku kada bagaduh lawan siapa kah, lawan raja kah, ya kah, lawan syaitan kah, lawan binatang kah, unda kada batakutan, karena unda sudah dilajari Nabi doanya. Maka berkata ia, ajarkan olehmu akan dia bagi anakku. Jadi ujar Hajjaj, ujar Hajjaj nih, lajari pang anakku. Berarti ini Hajjaj ini modelnya nih lah, ada jua sedikit inguh, sombong-sombong tuh ada. Kada mun lajari pang aku kada. Lajari pang anakku, lajari pang anakku. Ya, kada lajari aku, kada, lajari pang anakku. Kata Anas, tiada, kada jar sidin, kada, kada handak melajari. Maka menyungguh-nyungguhi ia pada meminta ajarinya, maka enggan ia daripada mengajarinya. Habis itu behimat Hajjaj ini ya kah, bepadah handak minta lajari, ya kah, behimat jua Sayyidina Anas kada handak melajari. Ya kah? Kemudian diajarinya akan dia karena kelelawasan sudah, nah hanyar sidin hakun melajari, ya kah? Hanyar hakun melajari. Nya kaya itu jua terkadang guru kita datang wadah perguruan tuh pian ya kah. Terkadang guru minta pang ulun amalan, bisa ada terkadang guru tuh kada memberi. Kada mau sidin, kada memberi, kada jar sidin. Bila sampai kena masanya ada haja sidin. Bila sampai kena masanya ada aja. Bila sampai kena masanya ada aja. Dasar kada mau pang sidin bari. Ada amalan sidin dulu pada handak minta, dasar kada dibari. Kada mau sidin, kada mau membari ya kah. Kada membari. Ada jua pulang semalam guru ya, pernah bapadah lawan guru handak nya buhan ulun tuh ada guru melajari kaya ini kira. Bila kita tuh jar sidin beelang lawan tuan guru, lawan paguruan, beelang nih. Ingatakan jar guru, tulaknya tu jangan tangan kosong, buliknya tu minta sangui. Bila kita nih benang wadah guru ya kan, ingatakan datangnya tu jangan tangan kosong, buliknya tu minta sangui. Kada nang ampun sidin pang dibawa kada. Minta sangui itu mau sekitarnya datang. Apa ya guru? Adakah amalan nang bagus ulun baca napa? Atau apa guru adakah amalan? Atau guru ulun nak anu nah adakah pian? Gitu. Minta sangui, buliknya tu minta sangui, jangan tangan kosong bulik. Minta sangui ya lah. Jadi ada dulu guru bapadah ulun ni handak minta amalan lawan guru. Maka supaya nyaman beurusan. Nah, pokoknya bila beurusan anu bila tuntung melampahakan, insya Allah tuh beres urusan tuh kada mau ngalih. Nah, inggan kita datang gin, inggih-inggih aja lagi urang. Itu tuh, jadi handak minta itu. Jadi jar guru semalam ya kan, apa sidin handak belajar ya? Nah, jar sidin ini ada makanya. Tapi syaratnya lah jar sidin sebuting, ikam bila guring jangan sampai dilangkah bebinian, uja. Bila guring jangan sampai dilangkah bebinian. Kenapa guru? Jar, nah, apabila dilangkah bebinian, nah, bebinian nang melangkah tu kena nya ngalihnya kena beranak. Nah, inya handak beranak tu kena ngalih. Jadi tu nya kaitu guring kada jadi gin ulun bila dilangkah bini ulun. Kada jadi maambil ya kan. Ini jadi terpaksa maulah melajari, mau. Dan yaitu inilah doanya. Nah, ini doa, ya kah, ini doanya nih, ya kah. Pokoknya bila membaca doa ini, ya kah, ujar Sayyidina Anas, unda kada takutan lagi lawan urang nang berkuasa di dunia kah, sultan, ya kah, lawan urang nang harat tapi lain bangsa manusia kah, syaitan, ya kah, atau lawan binatang kah, harimau kah, apa kah, unda kada takutan lagi sudah. Ini bacaannya nah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, tiga kali lah, makanya empat kali itu ajan tuh berarti. Tiga kali aja. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in a'tanihi Rabbi. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wala fis sama, wa huwas samiul alim. Bismillahi aftatihu wa 'alallahi tawakkaltu. Titik situ. Allahu Rabbi la usyriku bihi syai'a. Allahumma inni as'aluka min khairikal ladzi la yu'tihi ahadun ghairuka. Azza jaruka. Tu jim. Azza jaruka wa jalla thana'uka wa la ilaha ghairuka, ihfazni min kulli dzi syarrin khalaqtahu wa ahtarizu bika minhu wa uqaddimu baina yadayya bismillahirrahmanirrahim, qul huwallahu ahad, hingga akhirnya sampai tuntung baca qul huwallahu ahad. Wa min khalfi mithla dzalika wa min fauqi mithla dzalika. Nah, itu tuh bacaannya. Ingin situ ya lah. Ingin situ bacaannya, ingin situ. Mana aku kurang lebih ada sedikit mirip-mirip ya lah. Ada sedikit mirip-mirip yang apabila nang orang membaca Hizib Nawawi itu ya nang jarak meniup ya lah, ke kanan ke kiri ya lah. Dan riwayat daripada Abi Daud, daripada Abi Bakar ibn Asim, daripada Abi Sa'id Al-Khudri, berkata ia, masuk Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu hari ke masjid. Nabi pernah satu hari masuk ke dalam, tiba-tiba dengan seorang laki-laki daripada Ansor namanya Abu Umamah. Tuh, Umamah kada Imamah, kada Umamah. Maka itu bahamjah pun kita di bawah salah dia. Umamah. Jadi Rasulullah ini ada pernah Nabi ini masuk ke dalam masjid. Sekalinya Nabi bertamuan lawan Abu Umamah. Abu Umamah ini kenapakah sumbahyang kada, padahal jam sumbahyang kada. Ya kah? Beluman juhur jam 10 maka masuk dalam masjid, ya kah? Pas Nabi masuk aja Nabi, kenapa nih? Maka sabdanya, "Hai Aba Umamah, apa hal bagiku melihat akan dikau duduk di dalam masjid pada yang lain daripada sumbahyang?" Kenapa nih jar Nabi tumben masuk masjid, ya kah? Bayangan balum lagi, kenapa jadi masuk masjid? Maka sembahnya jadi jar Abu Umamah, "Ya Rasulullah, duka cita melazimkan daku. Duka cita, ulun sedih Nabi ai, ulun pusang mauk ulun." Tapi mauk-mauk urang bahari ke masjid lah. Maaf, maaf, bahari ke masjid ya lah. Ada solusinya. Batamuan lawan Nabi. Ulun pusang, ulun pusang. Jadi anu, pusang kenapa? Melazimkan daku utang. Ulun banyak banar tapuntal utang, ulun tautang, ulun banyak tautang. Tautang. Sabdanya, jadi jar Nabi, ini Nabi lah. Nabi ini jangan dianggap hawai. Nabi nang baucap. Ujar Nabi, tiadakah aku ajar akan dikau satu hadis, jika engkau baca akan dia, dihilangkan Allah akan duka cita engkau dan dibayarkan utang engkau. Nah, handaklah jar Nabi amalannya. Pokoknya bila ikam amalakan ini, ikam amalakan ini, insya Allah ikam tu kada tapi pamusangan. Dan yang kedua, bila tautang, tautang ikam tu lunas. Ayo lunas. Inya bila kada pamusangan, itu dulu pemulaannya. Bila kada pamusangan, kawa fokus bagawi. Bila fokus bagawi, kawa bayari utang. Itu. Kawa bayari utang, kawa bayari utang. Jar Nabi, ikam kada pamusangan, kada pamaukan ikam. Kada pamaukan. Dan utang ikam insya Allah beres. Nah, sembahnya, bahkan ya Rasulullah, inggih Nabi, ulun handak amalannya. Sabdanya, baca olehmu apabila berpagi-pagi dan berpetang-petang. Nah, ini bacaannya nih lah, bagus nih dibaca lah, nang banyak-banyak utang nih lah. Bagus bacaannya lah. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazani, wa a'udzubika minal ajzi wal kasali, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Itu bacaannya. Handap aja. Handap aja, handap aja bacaannya. Baca pagi sore ya lah. Maka katanya, aku baca akan dia, ku amalakan di sidin, maka mahilangkan Allah Ta'ala akan duka citaku dan membayar ia akan utang utangku. Nah, pamusangan ampih, utang beres. Nah, bagus nih bacaannya nih, apa? Bagus bacaannya nih. Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan, wa a'udzubika minal ajzi wal kasal, wa a'udzubika minal jubni wal bukhli, wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Nah, hingga situ ya kan. Wallahu a'lam bishawab. Nah, mudah-mudahan berkat Rasulullah, berkat ahli baitnya Rasulullah, dan berkat guru-guru kita berataan, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengampuni seluruh dosa dan kesalahan kita, dan mudah-mudahan berkat kita berkumpul mendengarkan warisan ilmunya Nabi Muhammad, dan Allah Subhanahu wa Ta'ala mengumpulkan kita bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin ya rabbal alamin. Ala ma nawa bihi syaikhuna. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir